perawatan mesin, seputar mesin ya itu saja, nggak ada yang aneh-aneh lainnya. Ya dengan penggantian berkala seperti itu aja, mestinya sudah bisa membuat Innova ini sangat bandel seperti sekarang ini, seperti yang saya pakai ini. Walaupun sudah dengan modifikasian, powernya sudah naik jauh, tapi masih awet sampai sekarang dan nggak ada masalah. Itu dengan perawatan simpel dan biaya murah.